Kõik on kontrolli all. Statka on hea, muru on hea, ilm on tellitud, fännibussid tulevad Paidest. Praegult on, kõik on täis müüdud, peaaegu viimased piletid on saadaval. Te, kes te videot vaatate, ei saa enam siia osta midagi. Aga näeme Ole Kokil. Okay guys, let's go. Let's go. You know what is our job, what we need to do. Focus, desire. I told you, we'll see after where it will bring us. First of all, don't rush, don't get nervous. It's only 1 goal deficit, 90 minutes. Everything is okay. We can score the goal in 75th minute. Stable defensively, respect your duties, respect your tasks, support each other on the field, energy and team spirit. I know that if we fulfill those things, I know that we are going through. I'm so optimistic ahead of this game. I saw there, in totally different conditions, we play 50-50 game with them. Now they're coming here and they need to suffer. Take the ball away from them, fucking fight it to every duel, and we're gonna destroy them. Okay, come on guys. Taj pas ili idem, on je... Ovaj igrač je slobodan, njega ostavljam. Destroy the game. Very fun. Mina arvan, et tänaseks jalgpallimänguks on staadion väga hästi valmis. Loodame, et ka ilm peab, et vihma ei tuleks. Guys, I have 2 things to say to you. I want to see a team from the beginning that fights, from the beginning that we showed to them when they came. Every duel, every tackle, every attack. Show them, make a statement there on the field, make a statement. Be the alpha males there, you, not them, from the beginning. Second thing, individually, think about people you love, think about them. Play for them today, enjoy. Collectively play for each other, be a team. Togetherness is something that we need more than ever. Okay guys, come on, let's go. You know why you are here, you know why you are in this team. Because you are fucking good players and you have to believe in yourselves. They are not better than you. They came to Estonia and this is our home ground now. But we have to show it. From the first second it's our home ground. In defense, every centimeter and meter matters, guys. Especially in European games. Help each other. And guys, I fucking really want to go to the 3rd round. And I want to go there with you. And we go again. We go out as a one team. We come in as a one team. We know what's the price. Let's go and get it. 1, 2, 1! Positive. Big and strong guys, big and strong. Come on, Robbie.
endale osta loosipilet, mis oli meil fänni müük. They dropped, they struggled so much, guys, when we chose the right solutions. Diagonal isolations, playing on the sides, perfect. Excellent, game plan is working, continue to do it. Oi, arva lööma selga.
I think this is a big step in the process here that we are making. Reaching the third round for the second time in the club's history. Amazing achievement. Guys, you did a great job. I want you to know that I'm very proud of you and I'm very happy of you. But you know what is next? The league. We need to improve in the league and we need to go higher in the league. And I know how good we fucking got. Congratulations on this one. My emotions are something that is undescribable in the moment. How much I'm proud of what you did today. This was by far the best game of some Estonian team that I watched in Europe. Guys, fantastic, congratulations, let's go forward. Spordidirektor Kams, Paide linna meeskond tegi just midagi imelist. Me liigume edasi oma klubi ajaloo teise, kolmandasse eelringi. Räägi, võtta oma sõnadega kokku, mis siin platsi vältel 90 minuti jooksul tehti. Ma arvan, et kõigepealt kiitus treeneritele, kiitus mängijatele selle eest, et pandi paika väga hea plaan ja mängijad väga hästi järgisid seda plaani ja me lõime väravaid, mis oligi oluline. Tegelikult oli ju teada, et Islandil on väga keerulised olud, alustades kunstmurust, alustades sellest, milline see kunstmuru on, väga kiire jalgpall. Islandlased tegelikult väga hästi koduväljakul mängisid, nad tundsid igat dimensiooni enda koduväljakul, ja tegelikult ma ütlen, et lõpuni nad ei suutnud enda koduväljaku eelist ikkagi ära kasutada ja me tulime tagasi sealt tulemusega, mis tegelikult andis meile kodumänguks väga hea võimaluse ja me kasutasime selle ära. Kasutasime ära ja läheme kolmandas eelringis kokku Rootsi tugeva Hakeni nimelise tiimiga, milleks me nüüd järgneva nädala vältel valmis peame olema. Kindlasti tuleb ilmselt vähe teistsuguse iseloomuga mäng. Me oleme klubina juba seda korra kogenud, kui me mängisime Anderlechtiga, aga ma arvan, et kui me juba esimesest 2 ringist oleme edasi läinud, siis me kindlasti sinna väljakule ära olema ei lähe, et meil on võimalus näidata, mis puust me oleme ja ma arvan, et see on kõigile mängijatele väga hea näitamiskoht. Päev on olnud pikk ja näost on näha, et energia on siia samas rannastaadionile jäetud, aga kuidas tunne sees tegelikult hetkel on? Kui ma täiesti ausalt ütlen, siis ma viimased 5 minutit istusin seal tellingu otsas täiesti nagu vaikselt ja mõtlesin omi mõtteid, et emotsioone on olnud palju. Päev on olnud intensiivne, aga ma arvan, et peale õhtusööki läheb see päev veel intensiivsemaks. Aga jah, siin paneme joone alla. Härra tegevjuht, Paide linna meeskond on hakkama saanud ühe tõelise augusti imega. 4-0 edasi järgmisesse eelringi. Mis tunded su enda sees hetkel on? Tunded siin tunnike pärast seda imelist võitu on endiselt nagu ülevad, et oli nagu siuke hea tunne sees, et hommikul mitu väga head sõpra küsis, et kuidas see mäng võiks nagu minna, et kas Paidel on nagu šanss ja siis ma isegi ühele kuulsale jalgpalliagendile kirjutasin, et kurat, et me oleme nagu suhteliselt kehvasti viimasel ajal pigem mänginud, et ühel päeval peab see hea mäng ka välja tulema ja täna siin Pärnus nagu tuli, ja rohkemgi veel, et ma olin pigem seda meelt, et me läheme sinna Rootsi, aga seda vägevam on see, et kuidas me sinna läheme ja millise võidu. Arvestades keerulisi olusid ja keerulisi tulemusi selle aasta vältel liiga lõikes, see on ikkagi päris magus palsam meie hingale, jah? No kindlasti on, et ega tegelikult ju nüüd, me võime öelda, et meil on see meeskond saanud päris kõva värskuse siin suveaknas ja võib-olla mõningad mängijad, kes läksid siin suvel, olid võib-olla juba nagu natukene väsinud ja see uus energia, mis on meeskonda tulnud, on andnud ka tegelikult teistele meestele kõvasti sellist moti juurde ja see kõik kuidagi täna vallandus siin rannastaadionil, kus on alati ju super mängida. Täna pakkisime rannastaadioni täis, meil oli ligi 1400 inimest ja 2 nädala pärast peame seda täispakkimise värki tegema siis A. Le Coq Arenal. Saame hakkama? Saame hakkama kindlasti, et ma mäletan see 2 aastat tagasi, kui toona sai ajakirjandusse visatud see klausel, et me toome üle 7000 inimese ja tegime selle ära, et siis meil oli selleks ainult 5 päeva aega, et tegelikult kui me nüüd oleme kiired poisid, siis läheb juba esmaspäeval piletimüük lahti, meil on 2 nädalat aega või ütleme 1,5 nädalat aega
ja tuleb kindlasti kihvt mäng ja ma olen täitsa kindel, et ka Rootsis tuleb väga palju fänne, et Häcken on selline meeskond, keda väga palju toetatakse ja kuna see on kiviviske kaugusel, siis ma usun, et saab vägev võitlus olema ka tribüünidel. Super Luks, tõmbame joone alla, aitäh sulle Jaanus, palju õnne! Out as a one team and we come in as a one team, yeah!